Está bien. Aunque no todo era perfecto. De verdad. De repente tenía sentido levantarme cada mañana. Por fin tenía una cómplice, una perfecta compañera de viaje, una confidente. Alguien que nunca podría hacerme daño. ¿Quieres un café? Vale. ¿A qué hora crees que llegará Jaime? Pues no lo sé. Habíamos quedado como por la tarde, pero... A este chico le encanta retrasarse. Es como una estrella de Hollywood, pero de capa caída. A ver, ¿qué le pregunto? Hola, Jaime. ¿Tú te acuerdas de que habíamos quedado hoy por la tarde, no? Hey, darling. ¿Lo hacemos en la segunda parte de la tarde? ¿En serio? ¿Qué es la segunda parte de la tarde? Jaime, con lo de la segunda parte de la tarde te refieres a la tarde-noche, ¿no? Yo mismo veo el personaje que soy. Por favor, no le cuentes esto a Miranda, ¿vale? Tarde. Venga, personaje de Desayuno con Diamantes. Nos vemos a las 7:30 en mi casa. Besos. ¡Ey! Se te ve de buen humor. Sí, tengo muchas ganas de que conozcas a Jaime. Y yo de conocerlo. No podía evitar sonreír por dentro. Y, por fin, olvidar todo mi tenebroso pasado. Aunque me faltase... I see hate through the pain. I see light in the rain. Dreams of brighter days. Tell me what you're thinking. I have hope, baby. Let me tell you something. I'm about to dance. Es que ya ni me asusto cuando te veo o oigo aparecer. ¿Mi madre te ha dado una copia de las llaves o qué? Graciosilla, con lo que has estado tú en mi casa. Te llamaban mis padres y lo ocupa. Pues bien que te gustaba tener una ocupa en casa. No te lo voy a negar. Venía a preguntarte por lo del otro día. No sé si estuviste bien con ello. No fue muy apropiado, pero me salió así. Bueno, al final a mí también me salió corresponderte. No sé. Me sentí como Winona Ryder en la película de Drácula. Persuadida hacia ti sin explicación. ¿Sin explicación? Bueno. O a lo mejor también fue un impulso del pasado. Pero sigue siendo Drácula y el de Coppola, que no se te olvide. Ya, soy algo horrible. Pero os vuelvo locas. Te estás ganando un cartel con tu autorretrato de prohibida la entrada a esta piscina. Puede ser. También va siendo hora de que nos veamos en otro sitio que no sea esta piscina. Eso suena a proposición. Suena a lo que es. Continúo. ¿Te apetece que te proponga un plan para vernos esta noche? Eso suena a cita. Puede. Tú y yo no hemos tenido nunca una cita realmente. ¿No? ¿Y cómo empezamos a salir? Bueno, pues viéndonos en clase y coincidiendo en los mismos bares. Tiene su encanto. Si yo no digo lo contrario. Pero eso de la cita me suena mucho mejor. Quizá nunca he tenido una. Está siendo hora de probar cosas nuevas. A veces acaba en la misma persona aunque se luche con fuerza. Nos vemos esta noche. El amor nunca miente. Siempre es sincero. Hola, querida. Hola. Jaime, tío, córtate un poco, ¿no? Que pareces el príncipe de Milky Bar, que no ha salido nunca de su palacete. Del palacete al pasaje del terror. Bueno, ya está, Jaime, por favor.
Miranda está en el baño. Cuando salga, disimula un poquito. ¿Dudas de mis dotes de actor? Es que no es cuestión de ser actor, Jaime, es cuestión de asertividad. ¿Conoces la palabra? ¿Y tú sabes lo que es lavarse el pelo? Ay, mira, de verdad. Ya me he arrepentido de imitarte. Entonces, ¿por qué lo has hecho? Yo estaba muy tranquilo en la piscina de mi palacete. Pues porque Miranda quería conocer. ¿De verdad? Por fin, alguien con buen gusto. Por favor, no me dejes quedar mal. Ella es una persona importante para mí. Uy, no he oído cómo llamaban a la puerta. Soy Miranda, encantada. Hola, hola, yo también encantado. Pues nos sentamos, ¿no? Sí. Claro, sí, claro. ¿Queréis algo de beber? Yo quiero algo de beber. Espero que esta vez sí que tengas cerveza, querida. ¿Esta vez? Sí, es que... Es que cuando vivíamos en Málaga, Jaime siempre quería beber cerveza. Pero tenía que disimular un poquito porque estaban mis padres y como él era menor, pues no podía beber delante de ellos. Uno que es eternamente joven, pero hoy no hay padres. Efectivamente, así que ala, bebecito. Sin querer destapar la realidad de mi ferviente interior, ojalá quien estuviese a mi lado fuese Irene. No existiría este incómodo silencio. I think too much. I wake up tired and terrified. Started feeling weak. You grind your teeth, can't hide your bloodshot eyes. Talking, Trae, siéntate en el sofá. guess we're on a losing streak. But we're in good company. Te he extrañado todo este tiempo. I feel better when you speak. Prometo que nunca volveré a hacerte daño. Echo tanto de menos tus besos. Yo también he echado mucho de menos besarte. Qu'est-ce que je vais te nommer? L'amour sans logique à la raison.